Ustadz Karyono Ibnu Ahmad dalam kultumnya di jeda sholat tarawih malam ke-24 Ramadan 1443 Hijriah di Masjid Ami Abdullah, Kabupaten Banjar menyatakan, di malam-malam 10 akhir terakhir bulan Ramadan, kita membiasakan untuk zikir wan melakukan ibadah lain serta mengatamkan Al-Quran, karena bulan Ramadan diturunkannya Al-Quran. Walaupun kita kada diberitahu waktunya, mari kita umpati habar yang satu ini. Mengacu pada hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam riwayat Bukhari, malam Lailatul Qadar datang pada malam-malam ganjil di 10 hari terakhir Ramadan. Maka ada amalan wan doa nang bisa di 10 hari terakhir untuk mendapatkan hikmah dari malam Lailatul Qadar. Ustadz Karyono Ibnu Ahmad dalam kultumnya di jeda sholat tarawih malam ke-24 Ramadan 1443 Hijriah di Masjid Ami Abdullah, Jalan Ayani Pal 8400, Komplek Persada Mas, Kabupaten Banjar, malam Senin 24 April 2022 menyatakan, meskipun kita kada tahu pasti kapan datangnya malam Lailatul Qadar, namun kita dianjurkan memperbanyak ibadah, doa, wan amalan di 10 hari terakhir Ramadan. Ada doa wan amalan di 10 hari terakhir Ramadan yang bisa dilakukan, yaitu meminta ampunan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Barang siapa yang menghidup-hidupkan malam Qadar akan dihapus dosanya yang telah lalu. Mudah-mudahan kita bagian dari orang yang menghidupkan malam Qadar. Saya tidak akan menceritakan malam Qadar, cuma pernah nah, saya tanya, Rasul, kalau kita pas berada pada malam Qadar, apa yang kita lakukan? Rasul mengatakan, disuruh kita membacakan, Allahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Ya Allah, Engkau Maha Pengampun dan sangat suka kepada orang minta ampun, ampunilah dosaku. Oleh sebab itu, mulai dari malam 21 sampai terakhir, setiap malam dibanyakin. Setiap malam. Karena malam Qadar itu akan turun pada malam ganjil. Ustadz Karyono Ibnu Ahmad menyatakan, selain sholat di malam-malam di 10 hari terakhir, maka membiasakan untuk zikir dan melakukan ibadah lain serta menghatamkan Al-Quran nang kada boleh dilewatkan. Karena di malam-malam terakhir bulan Ramadan diturunkannya Al-Quran, walaupun kita kada diberitahukan waktunya. Satu kitab ini, yang pertama Al-Fatihah, yang terakhir Al-Ikhlas. Nah, dulu pada malam Qadar, tapi tidak disebutkan tanggalnya, kapan turunnya tidak tahu. Makanya waktu turun Al-Quran ini pada malam Qadar, tanggalnya dirahasiakan. Beda kalau umum dulu. Ustadz Karyono Ibnu Ahmad menambahkan, Islam memiliki ciri khas dengan kebersihannya, maka jagalah kebersihan diri baik pakaian maupun perbuatan agar menjadi urang nang beriman. 2, 2, 2, 2. Ayatnya. Di ujung ayat itu berbunyi, innallaha ma'allazi, innallaha yuhibbut tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin. Sesungguhnya Allah itu sangat mencintai kepada orang yang bertaubat. Orang yang bertaubat itu orang yang kembali kepada Allah. Sangat suka, termasuk orang yang sholat kan kembali kepada Allah. Dan Allah sangat mencintai orang yang memelihara kesucian. Begitu ayat ini disampaikan.